Мел тамашийна, сий долаш ва Веза Воккха Даьла. Сийлалла а, возалла а да Цун цӀи. Деррига а лаьттах хьалваьккхар Из низаца. Цунна сийлалла сигаленал а лакхагӀа я. Дено денга дӀакховдаду, хӀаьта бийсано бийсанга дӀалу цунах ховш дар. Деррига а хьаькъалца даьд Цо. Сигаленаш кхоллаш, лаьтта а кхеллад Везачу Воккхачу Даьла. Лаьттан чалах адам кхеллад Цо, цунна юхьах дахара Ӏи а тохаш. Шийца безам болча кхеллархочо кхалсаги маӀасаги кхеллаб шийна тара а болаш, шийца уж йистхулаш хургболаш. Юххьанца уж цунна хьесталора, сий дора. Цунах кхеташ цхьана бахар уж. Амма иблисо кхалсаг зийра. ТӀаккха Веза Воккхача Дала шийна могадаь доацача дитта тӀера сом биар цо. Ший мара а белар цо из, хӀаьта вокхо а биар из сом. Из а даь, Везача Далла духьала долаш, шоай новкъа дӀадахар адамаш. Дала аьнначунна тӀера а даьнна, латача къинош адамаш шоаш кхеллачунца дӀакъаьстар. Цудухьа уж адам бешар дӀалехкар. Веза Воккхача Дала хӀаьта а дезар адамаш. Цунна лацар ше хьакхелла дола адамаш шийх дӀакъастар. Амма ший нийсхонна хьаст хилар тарра, таӀазар ца деш дита йиш яцар цунна. Царех къа лотадир. Веза Воккхача Дала цӀенача йоазонашка дуне ше мишта кӀалхардоаккхаргда дӀаденнад. ИбрахӀим мутӀахьа мел ва хара, ший цаӀ мара воаца воӀ хьавийхав цунгара Дала. ИбрахӀима Дала яхар даьд. Цох тешаш а хиннав. Бакъда, ший воӀ ве аьнна, ИбрахӀима кулг айдешшехь а, малейко юхасоцаваьв из. Цунна дайнад Дала яхар де, из мел кийча ва. КӀотаргашта юкъе боалла Ӏахар бӀаргабайра ИбрахӀима. Малейко соцабир из. Цунна дайра Веза Воккхачо яхар де ИбрахӀим кийча хилар. Цу тайпара Веза Воккхача Дала ИбрахӀима а гойтар шоай къиношта тӀера адамо сагӀийна устагӀа бала безар. Амма из иштта хила дезар Веза Воккхача Дала массо а адамий къиношта тӀера тӀеххьара дола сагӀа дӀакхаччалца йола хана. Къино адам а, Веза Воккха Даьла а вӀаший дӀакъоастадир, амма из тӀеххьара а кхоачаш долча сагӀано цар юкъа моттиг юха а меттаоттаю. Даьла йоазонашца укх дуненна къинош тӀера доахаш, Дала тӀеххьара сагӀа а хулаш воагӀаргволчох лаьца дувц. ИбрахӀима воӀа меттел сагӀийна бенна хинна Ӏахар санна, из а вар адамашта меттел сагӀийна венна, адамашта гешт дайтара. Цхьаболчар цу сагах Даьла лаьрххӀа къоабалваьр оалар. Из а венав Веза Воккхача Даьлаца масса йолча хана барт бе. ХӀаьта Дала лаьрххӀа къоабалваьр малав те? Хьалхарча бӀаьшере Ӏийса цӀи йолаш пайхамар хиннав. ХӀей, малав из воагӀар? Фу хиннад цига? Ӏийса вар хӀанз укхаза тӀехваьнна дӀавахар. А! Ӏийса! А! Ӏийса! Дауда воӀ, къахетам беза сох! Фу эш хьона согара? БӀаргашта хӀама гор. Гуш хила! Хьо тешаш хиларо кӀалхарваьккхар хьо. Сона го. Сона го. Хоастам ба Далла. Сона хӀама го. Сона го. Сона бӀаргаш меттадер. Хоастам ба Далла. Тамашийна хӀама да из. Тамашийна хӀама да. ТӀатоха цун когаш! ХӀа, когаш тӀатоха цун! Ӏае, Ӏае, етт тулг цунна! Да. Хьа кара дӀалу аз сай са. Машар шоана массанена. Из дар аз шуга дийцар, кхы а шуца волаш. Мусай, пайхамарий йоазонашка сох яздаьр кхоачаш хургда. Цига яздаьд устазага гӀийлалла яхьаргья, кхоалагӀча дийнахьа венначара дийналургва. Цун цӀерагӀа адамашта къинош дутаргда масса долча халкъашта юкъе, Ярушалаймера дӀадоладенна. ХӀана аьлча, адамаш Адама бешара Веза Воккхачо аьнначунна тӀера а даьлар, шоашта ма хетта вахар а къоастадир. Уж кхеллачох дӀакъаьстар. Даьла йоазонашта тӀа яздаь да: «Массане а къа лоттадаьд». ХӀаьта а къа лоттадар дола таӀазар валар да. Из Веза Воккхачох масса хана дӀакъастар да синца валар. ИбрахӀима воӀа меттала Веза Воккхача Дала байта бола Ӏахар санна, иштта кхаллархочо Дала лаьрххӀа къоабалваь вола Ӏийса вайтав, из вайна меттала валийтара. Ӏийсай валаро а, вахаро а, юха дийнаваларо а юха меттаоттадир цунах тийшача наха а, Веза Воккхача Дала а юкъамоттиг. Ӏийсайна тӀехьа иттача наха къинош гешт дир. Веза Воккхачо уж кӀалхарбаьхаб царна яьча кхелах. Уж тешаш ба шоаш ялсмале кхоачар хиларах, цунца бахаргхиларах. Тахан Ӏийсас хӀара сага кховдадеш да дахарах а, кхелярах а, къиноех паргӀато хилар. Из дац моллагӀчо цхьанне даьчоа тӀехьа а отта яхилга, хӀаьта из да Ӏийсайх тешар хьалаца яхилга. Цо йоах: «НаӀарга а этта, пӀелг бетт аз, нагахь цхьанне со оазхеза ниӀ хьаеле, со чуваргва». Ӏийсайх тешар Веза Воккхачох тешар яхилга да. Из да Ӏийсайга вай вахаре хилар дехар а, вай къиношта гешт дар а дехалга, шийна вай хилча ловча беса дехар. Из вайна долча хьаькъалца баь соцам ба, вӀашта хетар де яхилга дац. ХӀаьта вай Ӏийса тӀаэцар тешарца, вай дега чӀоагӀонца а хила деза. Ӏийсас шийна тӀехьа эттачарех лаьца аьннад: «Са устазаш, са оазага ладувгӀа, сона довз шо, шо сона тӀехьа а довла». Ӏийсас хургда аьннача беса вахар кхоачаш дизза хилийтара, цунна тӀехьа эттачар хӀара дийнахьа ший туӀана тӀехьа Веза Воккхачун даггара дувца. Цар цунна къамаьл доашх, цун дешага ла а дугӀ. Цар кхычарга а дувц Ӏийсайх лаьца. Ӏийса везачарца а, цунна тӀехьа латтачарца а уйла хул цар. Дагахь лоаттае цунна хоза ваӀад: «Са кара деннад деррига сигалара лаьтта доал. ХӀаьта со хӀанз шуца хургва, хана йоал».